Ног ахуыры азы райдианы фыццаг дзӕнгӕрӕг фыццаг урокмӕ айзӕлд Знауыры районы астӕуккаг скъолатӕн дӕр. Бехъмары астӕуккаг скъолайы фыццаг къласмӕ бацыд цыппар сывӕллоны, дыууӕ чызгы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы, иумиагӕй та ахуыргӕнинӕгты нымӕц у дыууӕ ныхсӕдз. Первоклассник, пред тобой я теперь уже большой, ранец новый за спиной. Сегодня рано встала, все семейство это сто причесок поменяла, ну зато красоткой стала. Хъыгагӕн, бирӕ ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты горӕты скъолатӕм кӕй кӕнынц ахуыр кӕнынмӕ, уымӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ хъӕуты скъолаты ахуыргӕнинӕгты нымӕц къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Парти Иугонд Ирыстоны номӕй фыццагкъласонтӕн хызынтӕ балӕвар кодта парламенты депутат Хъутайты Дмитрий. Мӕ мӕнуджы фӕнды рорфӕ кӕнӕ мӕ ногу фыццаг хотырбохы судзосы къӕсӕртыл мӕ ныхосӕусӕуын болавор кӕнӕт мӕ вӕ къохӕрбовар досы скъоламӕ хурзад вӕ фӕстӕджы нуджы фидӕнмӕ дыууӕ-ӕртӕ хотты фылдӕр фӕфылдӕр отусӕуын стыр хосӕ болавор кӕнӕт. Ройсун куд уӕнгтӕругӕ сыдыстут ордӕм, офтӕ одиностикос югдӕр сысатусӕуын дӕр стыр хосӕ болавор кӕнӕт. Скъоламӕ тынг зӕрдиагӕй дуӕрттӕ кӕны. Мӕ иуӕндӕс азы фӕстӕ тынг зӕнджынӕй, тынг хорз нанитимӕ шы фенӕм, мӕ шы провожать кӕнӕм взрослый сӕрдмӕ, усамунд смах дӕр уӕт, мӕ ахуыргӕнджыты дӕр уӕт. Терегоны астӕуккаг скъолайы дӕр ис цыппар фыццагкъласоны, иумиагӕй та дыууын авд ахуыргӕнинаджы. Уыдонӕй бирӕтӕ уымӕй размӕ ахуыры ӕмӕ скъолайы царды сӕхи хорз кӕй равдыстой, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Арфӕйы ныхӕстӕ сывӕллӕттӕн загъта геологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты сӕрдар Бестауты Бала. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕмӕй зондджын уай ӕмӕ хорздзинад аразай адӕмӕн, уый тыххӕй ӕнӕхъӕн сорт дӕр адӕймагӕн нӕ фаг кӕны. Хорздзинӕдтӕ хъуамӕ араза талыхаттӕн. Хистӕр росӕ уӕззӕуттимӕ дын хъуамӕ фӕкӕсай уӕззӕуттӕ хӕссынмӕ, искӕмӕ фӕкӕсай, ну, ӕгъдау аразай, фарн кӕнай. Ирыстоны хъуамӕ байтам ӕмӕ фӕнды сӕмӕй сӕ фӕндаг уа сыгъдӕг, рӕсугъд. Фыццаг ӕмбал хъуамӕ уа чиныг. Чиныг, ахуыргӕнджытӕм хъусут, ахуыр кӕнут, уый тыххӕй мӕ мах хъӕуы алы хатт дӕр зӕнджын адӕм, сӕмӕй размӕ сӕвӕм. Зӕнджын адӕймагмӕ знаг дӕр нӕ бауӕнчын ис, знаг. Ӕппӕты фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ ис Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы. Уыдон сты 180. Фыццагкъласонты хсӕн ис уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Ныридӕгӕн фыццаг хатт скъоламӕ йӕ къах чи рбавӕрдта, уыдонӕй бирӕтӕ зонынц кӕсын, фыссын ӕмӕ нымайын. Изуартӕ, спор, фондз, ссӕдз, авд, аст, фараст, дӕс, иуӕндӕс, дыууадӕс, цыппӕрдӕс. Поздравляю всех учителей, учащихся, родителей и всех жителей Республики Южная Осетия с началом нового учебного года и с Днем Знаний. В этом году в первый класс пошли 18 учащихся. Желаю от всей души всем первоклассникам и всем учащимся мирного неба, здоровья, счастья, чтобы они только радовали нас своими хорошими успехами. Бирӕ хъарм ныхӕстӕ загъдӕуыд ахуыргӕнинӕгтӕн, ахуыргӕнджыты дӕр ӕмӕ уазджыты дӕр бафӕндыд, цӕмӕй сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ кӕддӕриддӕр уой ӕнӕниз, царды раст фӕндагыл лӕууой ӕмӕ байрӕзой аккаг хъӕбултӕй сӕ раттӕг Ирыстонӕн. Хъотыты Алена, Остъаты Зауыр, Тедеты Лали.